Nyob zoo ib tsoom brother qab txog nej txhua tus. Kuv dlaim video kuv tham txog qab quality, qab qualify. Cov qab zoo li cas nws muaj quality zoo li cas nws txhaj le yuav qualify mus nrog nkees. Zag no dlaim no twb yog dlaim thib plaub kuv yuav ua lawm na. Saib puas muab flag li report. Ok, puab tsis xaav kom kuv qha qhov secret no rua mej li na, ok. Rua qhov puab tsis xaav kom mej paub, ok. Rua qhov yog thaum suav qhov dlawg paub lawm, suav qhov dlawg paub qhov secret lawm, ces cov qab cov laib no puab noj nyuab nyuab na, ok. Txawm puab khib khib li hab puab tsis xaav kom mej txawj mej ntse mej paub ces puab pheej muab kuv dlaim video no flag, puab pheej muab report. Thaum twg kuv ua dlaim video no ces ib plag ces puab tso tus AI li mus take over li os, ok. Ces kom mej txhob hnov kuv cov tsib lug. So I'm gonna try to do again for the fourth time. Saib nws puas mag flag hab kuv yuav muab txi npe txawv. Ok. Es saib puab puas muab flag li cas na, ok. Li has puab sab sab phem kuv Donald Duck, Superman, dlaab cov no Fallen Angel, Demon, Man in Black, puab li has rua kuv, puab sab phem rua kuv ces kuv yeej faib tsis tau ib yaam dlaab tsi rua suav dlawg, kuv yeej muab tsis tau ib yaam dlaab tsi rua leej twg li na, ok. Ces qha ntawd rua mej paub. So qab no nws yuav muaj cov quality li cas nws txhaj yuav qualify mus tav nkees. Yes, thib ib tshaaj plawg mej yuav tsum muaj tsob bloodline zoo, proven bloodline, es nws twb yeej yeej lawm. Thib ob no mej yuav tsum xaiv tug keej tshaaj plawg, tug number ib, number ob, number peb keej tshaaj plawg nyob rau ntawm mej lub cooj. Thib peb no mej yuav tsum xaiv tug txha zoo tshaaj plawg. Thib plaub no mej yuav tsum xaiv kom muaj nqaj zoo. Thib tsib no kom tis zoo. Thib rau no kom muaj tus kaum taw txhaa, kaum taw luj luj hab nyob qis qis hab lub pob kaum taw muaj pob kaum taw txhaa. Es mej tus qab txhaj le yuav survive body shot, txhaj le yuav survive cov death blow, hab in the later round mej tus qab txhaj le yuav tsis ntsib teeb meem, txhaj yuav ntaus quav txhaj tawg. Ok. So yog mej twb pum kuv dlaim video no lawm ces mej twb paub lawm. Tab sis kuv rov qab muab coj los recap li update saib puab puas yuav muab flag dua na, ok. So yes, thib ib tshaaj plawg kuv ntseeg tau tas suav qhov dlawg yeej acquire tau ib co qab ej qab bloodline zoo zoo lawm. Everybody, I believe 100% everybody. Cov brother qab mej txhua tug yeej muaj cov bloodline zoo lawm. Qhov thib ob no, yes, yus yeej xaav toob neeg lub hlwb hab yus yeej xaav mas yus yuav xaiv tug keej keej tshaaj plawg, tug number ib hab number ob, number peb ntawm yus lub cooj xwb, coj mus ntaus xwb. Yus lub idea, yus lub paaj hlwb mas nws xaav hov, tab sis mej yuav tsum nco ntsoov nws muaj qhov tas tab sis na, qhov but, nws puas muaj cov quality no, ok. Yes, yog mej tus qab keej tshaaj plawg na, huv mej lub cooj nws muaj cov quality no ces it's a plus, it's a A plus plus, ok. Npawg, yog nws tsis muaj cov quality no ces mej txhob coj mus ntaus nkees. Mej ntaus los mej tsuas ntaus small nkees hab mej tsuas ntaus li peb dlej lug xwb na, ok. Hab mej txhob ntaus nyaj ntau ntau, rua qhov thaum mej ntaus nyaj ntau mej yuav ntaus ntshaav na, ok. Rua qhov ib nws nqaj tsis zoo, ob nws txhaa tsis zoo, peb nws tis tsis zoo, plaub no nws tus kaum taw yog kaum taw plhaub xwb, ces mej yuav ntaus ntshaav na, ok. Yog mej ntaus tshaaj li peb dlej 20 los yog peb dlej 15, ok. Qha ntawd rua mej. No mas mej yuav tsum thib ib, yes, xaiv tug keej tshaaj plawg number ib, number ob, number peb. Tab sis yog mej tug number ib, number ob, number peb nws tsis muaj cov quality li no na, ces mej coj mus ntaus nkees hab tab sis mej ntaus small nkees xwb, under li 200, 300, 500 tej qhov lug xwb, ok. Mej txhob ntaus phaav na, mej ntaus phaav ces mej ntaus ntshaav na, ok. Yog mej yeej ces mej lucky hab mej tshij hab mej muab ntaus cov nram qab rookie, cov nram qab ruam ruam, cov rookie ruam ruam xwb, ok. Mej ua piaj ntaus xwb, ok. Yog mej ntaus luag cov professional sportsmanship qab tag tag, lucky qab tag tag mej ntaus ntshaav. So yog mej rov qab number ib, number ob, number peb mej xaiv kev keej ntawd yog nws tsis muaj cov quality li no ces mej yuav tsum xaiv cov ntaus tham mab dav ntawm paab batch tus kev keej ntawd. Mas nej txawv tsis dleb li, ok. Mej yug qab lawm mej paub. Tsuas nws tsis keej li nws tus brother kev keej hov xwb, tab sis nws yeej keej tham mab dav. Tab sis yog nws ho muaj cov quality txhaa zoo, nqaj zoo, tis zoo, kaug taw txhaa no ces mej coj mus ntaus nkees ces mej yuav tsum noj li na. Mej tsis noj los mej caus li na, qhov mej tsis swb li na, qhov mej swb ces puab tshij lawm hab. Mej piaj qab yuam kev, keb qab yuam kev los yog ntxuav qab yuam kev xwb. Qhov mej swb no ho yog koj ib teg kuv, kuv ib teg koj xwb ces mej tsis muaj swb li na. Ok, brother qab. So yug yuav xaiv li cas ntawm txhaa yug thiaj paub tias yog qab txhaa zoo. Ok, qab txhaa zoo ces mej xuas teg, mej xuas mej ob tug ntiv teg no coj los xuas hauv qab nws lub qhov quav, saib puas tawv tawv no, ob tug txhaa qhov quav puas tawv tawv. Yog tawv tawv no ces txawm txhaa luj txhaa miv los yog tawv tawv na, cuag hlau li na, ok. Es nws tsis wobble, tsis yoj yoj ces qab txhaa zoo na, ok. This is the best way and most accuracy way to verify good bone, ok. Ho cov other one li, mej saib mej rov qab kaug puas yog kaug txhaa kaug nreej groovy na. Ok, that's another way to verify. Ok, li yog tus spur, saib cov spur puas yog spur txhaa, li yog kaug taw plhaub. Ok, those are the two other methods that I know you verify, but it's not as accurate as ntawm ob tug kaug txhaa qhov quav na, ok. Qhov ntawd yog vim li cas peb txhaj yuav nej txhaa zoo no mas, txhaa zoo mus paab rua lub caij thaum, li yog thaum nws tus opponent ntaus raug nws es tej lub death blow no tej lub teg ncaj ncaj ua rua nws khwb nkaus tshee, nws pw nrog hauv aav na, yog teg ua nws cib dlaab lem hlo li nws xiam xiab kag na. Ces ib plag yog nws txhaa zoo na ces ib plag nws rov qaab lug recover los nws rov qaab lug sawv tseeg nyob li qub na, ok. Ua li Moob muaj lug luag tas, nyuj qaug ntswg tsis qaij no, ok. Ntawd mis has tas koj rov qaab puab txawm ntaus koj rov qaab nplog los koj rov qaab yeej tsis vau li na, koj rov qaab yeej yuav rov qaab recover na, ok. Qhov Moob pheej tas nyuj qaug ntswg tsis qaij no na, ok. Like, you know, the body drop, but, you know, the body doesn't tip over. Okay, that's what I mean. Okay. So mej nej txhaa zoo ces lug mus paab rua lub caij no, yog lub, nws mag tej lub death blow nyav nyav hov, ua rua mej rov qaab noj kauj kag na, pw kag hauv aav lawm, mej saib ces tuag li, tab sis ib plag nws rov qaab sawv tseeg recover, ok. So qhov peb nej tseem ceeb tshaj plaws txhaa zoo ces lug mus paab li no na, ok. Qhov thib ob no, peb yuav tsum nej qab nqaj zoo. Yus yuav qha tau li cas qab nqaj txhaa zoo no mas mej yuav tsum lug mus xaiv hab ntshav, lug mus saib thaum mej tsis tau tu tus qab os, tsuas thaum mej muab tu mas mej tsis paub lawm na, ok. So mej yuav tsum lug mus tsawv tuav tus qab saib nws cov nqaj puas zoo zoo, ok, nws puas ceev ceev na, ok, hab tus qab puas nyav nyav, ok. This is how you can tell qab nqaj zoo, ok. Ho cov qab sib sib no mas, let me tell you the problem, ok. Yog cov qab sib sib ces nws ntaus quav tsis tshua tawg na, ok. Thaum ob tug qab sab sab lawm na, dlej peb dlej plaub dlej tsib mus yog qab lub cev sib sib no ces nws ntaus quav tsis tawg lawm, ok. Qha nws qhov flaw no rau mej. But yes, yog cov qab sib sib no mas nws ntaus tsawg dlej los nws yeej ntaus tau li os, ok, rau qhov nws lub cev sib sib na. Ces that's good about qab, tab sis xab maim thaum ub mas peb nej cov qab sib sib hab ko taw soob soob xwb, tab sis peb nej cov qab ntaus mob xwb hab ntaus taub hau xwb. Tab sis tam sim no tsis yog qab ntaus mob na, yuav tsum yog peb yuav tsum ntshav cov qab ntaus puag xwb, ok. Rau qhov peb xaav tshuaj loog hab qab keej peb tu lawm zoo lawm ces cov no tsi vwm na, ok. Hab mej ntsoov ntsoov cov qab sib sib no mas peb muab ua tsi tau nyav nyav os, tab sis cov qab nyav nyav no mas peb muab ua tau sib sib na, ok. So mej yuav tsum nrhav cov qab txha zoo zoo, nqaj zoo zoo, cov qab nyav nyav es coj los mus yug xwb rau qhov peb reverse tau na, ok. Tab sis cov qab sib sib, cov txha tsi zoo, nqaj tsi zoo peb reverse tsis laib na, ok. Hab nws muaj flaws nyob rau hauv. So qhov qab peb nij qab nqaj zoo no mas los mus kom paab kom nws los mus able to take cov body blow, cov body shot. Rau qhov tam sim no mas qab ntaus phem phem, qab tua tua cev na, ok. So yog koj tus qab nqaj tsi zoo, ces yog nws mag body shot no ntau ces nws yuav tsis thev ces nws lub body yuav shut down after dlej ib, dlej ob los dlej peb ces mej yuav ntaus ntshaav, ok. Yog mej tus qab nqaj tsis zoo, ok. Qhov thib ob ntawm cov qab nqaj zoo peb yuav tsum nij nqaj zoo no mas nim no nws muaj maximum stamina endurance, ok. They able to go the extra length, ok. Rau qhov yog qab nqaj tsis zoo no mas txawm puab tua body shot tsis saab nws, nws tsis saab los dlej peb dlej plaub dlej tsib moos ces nws lub body pib fatigue, pib shut down, ces mej yuav noj tsis taug, ok. Qha ntawd rau mej paub. Qhov flaws los yog qhov tsis zoo yog vim cas peb hais nij qab nqaj zoo no mas los mus paab kom nws able to take a lot of body shot and go the extra length, ok. Qhov thib peb no peb yuav tsum nij qab tis zoo no mas los mus paab thaum dlej peb dlej plaub dlej tsib dlej rau ntawd es ob tug qab sab saab, because gravity plays a big role in there. Rau qhov thaum ob tug qab sab saab lawm ces yog koj tus qab tis tsis zoo hab tis ntub dlej lawm, ces koj tus qab yuav dlha tsis taug, koj yuav ntaus ntshaav hab koj yuav noj tsis taug. Rau qhov thaum dlej peb moos los qab sab saab ces gravity plays a very big role in there. Ces gravity pheej pull tus qab lub body ces nws pheej dlha tsis nto, ok. Rau qhov qab tis tsis zoo li, tis yuav zoo li cas mas zoo li cov jungle fowl no, li cov qab qus cov tis li duck na, cov duck cov tis mej muab nthuav nws nqawm tau zoo zoo hab nws ntum na, ok, es nws tsis muaj gap. Rau qhov qab no mas mej txhob pub tis ntub lawm hab tis mas yuav tsum txhob muaj gap li os. Yog muaj gap ces thaum nws ntaus na ces nws qhwv cua tsis zoo ces nws yuav ncaws tsis muaj ceem, ok. Hab thaum dlej peb dlej plaub dlej tsib moos rov qab nyav nyav ces tus qab yuav ntaus tsis teem lawm, tsis muaj kuab lawm ces cov laug pheej tas ntaus qab quav tsis tawg ces yog li ntawd na, ok. So the wind plays a very big role in the later round, ok. So mej yuav tau muaj qab tis zoo, ok. Los mus rau qhov thib plaub no, kaug taw yuav tsum zoo na. Cov qab kaug taw no mas yuav tsum kaug taw txha, rau qhov mej yuav noj thaum cov qab qeeb qeeb no mej yuav noj mas mej noj thaum mej tus qab nws muaj cov kaug taw, ib tug kaug taw tuaj at least 1 inch or three quarter, ok. Mej txhob pub luv tshaaj li half an inch, ok. Kom nws tuaj ib tug kaug taw luj luj hab kom qeg hab kom kaug taw txha. Ok, yog nws tus kaav ko taw tom back es hab nws lub npej xav muaj ib lub pob txhaa luj luj no mas it's a plus, ok. Tab sis tsis muaj los kav lam, tab sis kom nws tus kaug taw yog kaug taw txhaa hab nyob qeg qeg hab cov kaug taw luj luj, ok, hab kom muaj ntsis ntse no mas yog vim li cas? Rau qhov thaum qab sab saab lawm mas koj tus qab tsis yog cov qab kaug taw txhaa, tsis nyob qeg qeg, ces koj ntaus ces nws tsis penetrate, nws tsis muaj traumatize ces nws noj tsis taug. Rau qhov tam sim no saum ko taw keej tu qab heev na hab peb muaj qhauv zoo pub rau lawm, peb xaav tshuaj loog lawm, ces koj tus qab tsis muaj cov kaug taw txhaa. Mej saib zoo kuv tus mas tshoo na, cov kaug taw no xwb mas ntaus mas tsis muaj caus li na. Mej pum ntse cuag qab dlib qab mev xwb, hab kaug taw txhaa xwb. Kom ntev los ntev kawg li kuv tus mas tshoo 1 inch no, ok. Txhob ntev tshaj hov, rau qhov koj tus kaug taw ntev ces luag tsis kam ntaus koj hab kaug taw ntse luag tsis kam ntaus koj. Mej txhob muab txav, mej muab sandpaper, cov 80 grit los 60 grit tej hauv coj los txhuam xwb no, ok. Mej muab txav ces nws cov koob moov pawv tag hab nws ntaus tsis mam nyaj os, ok. So mej muab txhuam xwb na. Mej txhob muab txav hab mob mob na, ok. Yog vim cas yus txhaj nij kaus taw txhaa hab kaus taw luj luj no mas nws ntaus txha penetrate hab nws txha tsis dlaim, ok. Kaus taw plhaub xwb ces mej muab yoj yoj no mej muab kov mej muab cu thiab nws twb yuav dlaim na. Ces nws ntaus ces nws siv zug hab ces tus kaus taw yuav dlaim ces mob mob ces nws yuav tsis kam ntaus ces mej yuav noj tsis taug, ok. That's why mej nij kaus taw txhaa kaus taw luj luj. Cov qab kaus taw nyob sab sab no ces nws ntaus ces tsis teem lawm, ok. Yuav tsum nyob qeg li kuv tus mas tshoo no, hab yuav tsum ua kaus taw txhaa hab yuav tsum ntev li no hab muaj ntsis ntse li no, ces mej txhaj yuav noj tau na brother qab. Qha lus ntawd kom mej paub tias mej tus qab mej coj mus tom nkees no mas yog tsis muaj cov kaus taw txhaa tsis muaj cov li no ces, yeah, mej txhaa zoo, mej nqaj zoo tis zoo, tab sis mej tus qab nws tsis muaj qhov kaus taw txhaa kaus taw nyob qeg li no ces nws twb noj tsis taug hab ne, ok. Tsuas qhov qab yuav noj yuav noj lus ntawm tus kaus taw xwb ne, but you have to have everything. Yog qab kaus taw zoo los yog txhaa tsis zoo ces mej twb ntuav ntshav lub ntawd ne, nqaj tsis zoo los mej tus qab twb nkees nkees twb lub npav twb shut down lawm. Tis tsis zoo mej tus qab twb dlha tsis zoo los mus paab nws ob sab nqaj taw los mus txav tsuav puab hab ne, ok. So you need everything, you cannot miss anything, ok. It's very important. You wanna play chess, if you make one wrong move, you lose, ok. So kuv qha li no rau mej paub kom mej paub no, ok. Es kuv muab daim video no coj los update, rov qab muab upload seb puab puas muab sabotage li cas, puab puas tso tus AI los mus overlap kuv no, ok. Es zoo sab ntau, vam hab tsa sab tas mej yuav kawm tau qhov secret no no, ok. Mej yuav tsum nco ntsoov noog kuv cov tsib lug zoo zoo no, ok. This is the most important video of all qab video, ok. Yog mej nplam cov step los yog mej tsis muaj cov quality li kuv qha mej no ces mej ntuav ntshav hab mej noj tsis taug, mej yuav noj nyuaj heev li no, ok. Yog mej noj ces mej ntaus puab tus nram qab tsuas los yog mej ntaus mej tshij los mej rig los mej ntaus cov nram qab rookie xwb, ok. Ntawd na, zoo sab ntau, peb mam sib ntsib dua lawm kav xev.